Di sini saya akan menjelaskan studi kasus perilaku organisasi global dan relevansinya untuk Indonesia. Sebagai contohnya, di sini kita menggunakan studi kasus Apple Inc. Apple Inc. adalah perusahaan multinasional yang didirikan oleh dua sosok legendaris yaitu Steve Jobs dan Steve Wozniak pada tanggal 1 April 1976. Markas besarnya ada di Cupertino, California, yang sekarang dikenal sebagai markas teknologi elit. Awalnya sih Apple sempat terpuruk dan hampir bangkrut ya. Tapi berkat inovasi gila dan gaya khas Steve Jobs, mereka berhasil bangkit dari keterpurukan. Apple mulai serius soal privasi pengguna dan isu lingkungan, alias mulai peduli sama bumi dan data pribadi kita ya. Produk-produknya juga gak main-main, mulai dari iPhone yang trendsetter, iPad praktis banget, sampai layanan digital Apple Music yang semakin mewarnai gaya hidup digital masa kini. Berkat globalisasi, Apple makin ngelebarin sayap ke berbagai negara, termasuk Indonesia, dan jadi salah satu brand yang bukan cuma ngejual produk, tapi juga gaya hidup yang premium dan modern. Konteks budaya kerja di Apple, yang pertama ada kreativitas dan inovasi. Di Apple, kreativitas dan inovasi adalah inti dari proyek. Karyawan didorong untuk berpikir di luar batasan, menciptakan produk yang belum pernah ada sebelumnya. Ini menciptakan lingkungan di mana ide-ide baru dan berani bisa dikembangkan. Yang kedua ada kualitas. Kualitas produk adalah prioritas utama bagi Apple. Mereka berkomitmen untuk memastikan setiap produk yang diluncurkan memenuhi standar yang tinggi yang telah ditetapkan. Setiap detail diperhatikan untuk memberikan pengalaman yang terbaik kepada pengguna. Dan yang terakhir ada pengalaman yang luar biasa. Apple tidak hanya menjual produk, mereka menciptakan pengalaman pengguna yang luar biasa melalui desain intuitif dan integrasi perangkat keras serta perangkat lunak. Mereka berfokus pada kepuasan pengguna, memastikan setiap interaksi dengan produk Apple menjadi sangat menyenangkan. Keberhasilan Apple Inc. pastinya tidak luput dari beberapa faktor. Salah satunya yaitu ada ekosistem terintegrasi dan ada pertumbuhan keuangan. Jadi Apple Inc. ini menjadi salah satu perusahaan yang memiliki value atau market tertinggi di dunia karena pemasukannya yang terus meningkat. Lalu faktor yang ketiga yaitu ada inovasi produk. Nah, jadi Apple itu selalu meluncurkan produk yang pastinya akan booming, seperti contohnya tuh iPhone, iPad maupun MacBook, yang dimana pada tahun ini iPhone baru mengeluarkan iPhone 16 yang dimana itu merupakan inovasi produk yang diluncurkan oleh Apple Inc. yang untuk meningkatkan pertumbuhan keuangannya juga serta meningkatkan keberhasilan Apple Inc. Keberhasilan Apple Inc. ini pastinya tidak luput diikuti oleh tantangan yang mengikuti. Nah, berikut tuh ada beberapa faktor tantangan yang dialami oleh Apple Inc. Yang pertama itu ada isu privasi dan keamanan. Yang kedua itu ada rantai pasokan yang dimana Apple Inc. ini mengalami ketergantungan rantai pasokan terhadap global yang dimana dapat terpengaruh oleh faktor eksternal seperti pandemi kemarin. Nah, jadi karena adanya pandemi, pasokan Apple ini mengalami keterbatasan sehingga Apple mengalami kesulitan. Lalu yang terakhir itu ada persaingan yang ketat yang dimana Samsung, Huawei, Oppo dan lain sebagainya terus berinovasi sehingga menimbulkan produk-produk terkadang hampir sama namun harganya jauh berbeda dengan Apple. Itu menjadi salah satu tantangan oleh Apple sehingga Apple harus terus berinovasi ke depannya. Nilai inti dan dampak kinerja organisasi terbagi menjadi 4, yaitu inovasi. Inovasi meningkatkan daya saing dan pertumbuhan pendapatan melalui pengembangan produk baru. Nomor 2 ada integritas. Integritas adalah membangun kepercayaan dan loyalitas pelanggan serta memperkuat reputasi perusahaan. Nomor 3 ada kualitas. Kualitas di sini yaitu menjamin kepuasan pelanggan dan mengurangi pengembalian produk, meningkatkan citra merek. Dan terakhir ada nomor 4 yaitu peningkatan berkelanjutan. Peningkatan berkelanjutan adalah memungkinkan adaptasi terhadap perubahan pasar dan efisien operasional serta mengurangi biaya dan dampak lingkungan. Di sini juga ada cara beradaptasi praktik di Indonesia yaitu kreativitas. Kreativitas di sini menjelaskan yaitu mendorong inovasi di kalangan startup lokal. Dan ada kualitas. Kualitas mengedukasi produsen tentang pentingnya standar produk. Yang ketiga ada pengalaman. Pengalaman adalah
Penggunaan fokus pada desain produk yang sesuai dengan kebutuhan dan pasar lokal. Dan yang keempat, ada keberlanjutan, yaitu memperkuat inisiatif ramah lingkungan dan dalam produk. Nah guys, jadi kesimpulannya di sini Apple Inc. menunjukkan bagaimana kombinasi inovasi, kualitas, dan pengalaman pengguna yang bagus bisa ngebangun merek yang kuat dan sukses secara global. Meski sempat ditepati badai seperti persaingan dagang yang ketat sampai isu-isu privasi data, Apple konsisten dengan nilai-nilai utamanya kreativitas, integritas, dan user first. Mereka tidak cuma jualan barang, tapi bikin ekosistem yang bikin orang betah dan loyal. Dari desain yang estetik sampai performa yang enggak kaleng-kaleng, Apple jadi bukti nyata kalau fokus sama kualitas dan inovasi itu penting banget buat bertahan di pasar dunia. Nah, dari sini perusahaan-perusahaan di Indonesia bisa banyak belajar. Kalau berkembang di era digital ini, harus berani inovasi out the box, ngerti kebutuhan konsumen, dan jangan lupa jaga trust. Dengan mengikuti jejak Apple, bukan nggak mungkin startup lokal juga bisa go internasional, asal konsisten dan punya visi yang jelas. Mungkin sekian yang saya sampaikan dan kelompok saya sampaikan. Mohon maaf bila ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Damn bitches be going outside. She a baddie, she showing her panties. She shake it like jelly. 100 bands of Chanel, but I'm still shaking ass in a deli. With my bitch